Нарочнай барар, Коробейников оҥуллан, онно бэйэтин офицердара сөбүлээбэтэхтэрин да үрдүнэн иһи мөлтөх дьонноргут диэн туран иһи бара ыларда соҕотох бу кимиэхэ Кэлэҕэй Миитирэйэпкэ эбэтэр бу кимиэхэ Семен Михайлов Чымайколугар бары көмөлөөн да тиийбэт дьоммут диэн быһата кыайа-хото туппут быһыылаах. Уонна оттон ытан кэбиһэргэ оттон кинилэртэн ким ытан кэбиһиэҕин ол добровольно ким сөп түбэһэ баҕарарый диэн туран ыйытан баран офицердар биллэн турар бэйэлэрин киһилэрин ыппат буоллахтара. Ол иһин арааһа бу кимиэхэ Чымайка уолугар ыттарбыт буолуон сөп. Семен Михайлович Михайловка. Дьэ ити курдук Кадыков оннугар саҥа штаб начальнига кэлэр. Овечкин, подполковник Овечкин диэн киһи кэлэр. Ону кытта буоллаҕына туох бу подпоручик Заднепровская хайдах быһыылаахтык өлөрбүттэрий диэн следственнай чэ быһата хамыыһыйа биригээдэ курдук кэлэр. Манна буоллаҕына ким кэлбит? Петр Оросин кэлбит. Саха киһитин итэҕэйбит ким? Коробейников быһыыта. Ол туһунан буоллаҕына ити икки үйэ диэн Александр Николаевич Харитонов ахтыытыгар баар. Бу Петр Оросин кэлэн силиэстийэни ыыппытын. Биллэн турар онно Дмитриев буруйа суох диэн уонна буоллаҕына бу ультиматуму сөпкө ыыппыт диэн курдук ону барытын ол кэпсээбит буолуон сөп. Ол түмүгэр буоллаҕына бу соҕуруу бөлөххө командующайынан ким Ити Сурков оннугар мөлтөх командующай диэн ааттаан кими Кэлэҕэй Дмитриев анаабыт быһыылаах. Ол эбэтэр бу соҕуруу бөлөх улахан туох бөлөх, саамай боеспособный бөлөх үрүҥ бастаанньаҕа олорон бу Николай Филиппович Дмитриев командующай буолбут. Уонна буоллаҕына ити ыраахтааҕы уонна Колчак офицердарын ити кыһылларга чекистэр губчака произволун курдук оҥороллорун барытын тоһуппут киһи буолар. Ити туохха үрүҥ бастаанньаҕа. Дьэ ити курдук аны туох сэриилэр буолаллар. Тиитары бэтэрээттигэр тоһуу, ону хамаандалаабыт Кэлэҕэй Дмитриев баһаам элбэх саа-сэп кинилэр илиилэригэр киирбит, арааһа миигин илдьэ кэлбит саатын сэбин туга үс күммүт биирэ дуу, түөрт күммүт биирэ дуу уонна обмундированиета ол кинилэр илиилэригэр түбэспит. Ону ааспыт передачаларга кэпсээбиппит. Онно буоллаҕына манна мин көтүтээспиппин биир тугу. Воспоминания ветерана гражданской войны в Якутии Чепкасова Макария Георгиевича, участник отряда Каландрашвили и оборону Сасон-Сысы в 1923 году. Так, дьэ туох диэн маннык диэбит ити быһа тардан биэрэбин эһиэхэ после похорон Каландрашвильцев командир второго северного отряда исполняющий обязанности командир Строд Иван Яковлевич получил новое боевое задание ликвидировать перешедшую с правого берега матушки Лена банду Кровейникова 300 человек, которая находилась в это время между Покровском и Титары на левом берегу Титары и с целью перехватить идущий эшелон 33-й роты ГПУ под командованием Мизина, уничтожить и захватить боеприпасы сопровождения этой ротой большом обозе диэн. Ол аата бу обоһу кыргары тэриммиттэрэ диэн. Банде удалось перехватить большое количество лошадей с санями диэн. Ол эбэтэр ити биир эмиэ вещественное доказательство курдук буолан тахсар. Бу үрүҥнэр эмиэ биир улахан операцияны, байыаннай операцияны сүрдээхи киһилээхтик ыыппыттара бу Кэлэҕэй Дмитриев салалтатынан. Бу кэнниттэн Хачыкаат нэһилиэгин сиригэр. Өлүөнэ эбэ кытылыгар эмиэ утарыта сэрии буолар. Оннуттан чугаһатан баран ыппаккалар эрдэ ол сэриигэ сылдьыбатах саллааттар эрдэ таҥ кэбиһэннэр кыһыллар, эрдэ хаарга сытаннар бу тэҥнэһииннэн бүтэр. Чугаһаабыттара буоллар онно наһаа улахан сүтүгү ылыахтар эбит быһыылаах кыһыллар. Сөп ити курдук икки улахан ситиһиилээх байыаннай операциялар буолаллар. Бу кэнниттэн буоллаҕа Кэлэҕэй Дмитриев барытын салайар. Ити кэнниттэн туохха бэс ыйын 90 күннэригэр Төхтүр сэриитигэр онно хайдах барбытын эмиэ ааспыт передачаларга кэпсээбиппит. Дьэ ол кэнниттэн аны Кэлэҕэй Дмитриев бэйэтин сэриитин тобоҕун илдьэ арҕаа эҥэргэ, илин эҥэргэ туораан баран ити туохтарынан хойууга оҥочолонон туораан баран төттөрү Покровскай диэкинэн туһайыытынан буоллаҕа туораан буоллаҕа буолуо туораан бараннар туохха үһүс Маалтааны сиригэр ити туохха Чымаадай диэн сиргэ ыраах баҕайы дииллэр ити туохха Покровскайтан төһө эбитэ буолла туох Кэҥкэмэ үрэҕэр Туохха Чымаадай диэн сиргэ өссө онтон ол Чымаадайтан түөрт биэрэстэлээх сиргэ дуу хайдах дуу туохха чэ наһаа ырааҕа суох сиргэ Хойуоҕай диэн сиргэ Кэлэҕэй Дмитриев онно бэйэтэ туох оҥостон буоччуна оҥостон олорбут гарнизон курдук этэрээттээх эбит Ол ити докумуоҥҥа киирбит туора суруга баар үһү 66 саллааттаах диэн. Ону кытта 100 саллааттаах ким Чымайкуола Сэмэн Михайлов баар эбит, ол кэлэ бара сылдьар эбит. Ол онно ол 66 киһилээх этэрээтиттэн туспа, ол этэрээтин туспа дьиэҕэ тутар эбит, туора балаҕаҥҥа дуу, туохха дуу. Оттон бэйэтэ ампаарга утуйар эбит. Ол ампаарга буоллаҕына түүҥҥү өттүгэр икки часовойдаабыт, үөһэ турар часовой уонна аллара ааҥҥа турар часовой. Оттон ити от ыйа буолбут, от от ыйыгар буоллаҕына ото туох Күнүскүтэ итиитэ бэрт буолан ааҥҥа турара чособой турар эбит. Үөһэ турар чособойу онно туруорбат буолбуттар. Дьэ бу кэмҥэ улахан событиелар буолбуттар манна. Кыһыллар амнистияны биллэрбиттэрин, автономияны биллэрбиттэрин ким Алексей Дмитриевич Широких салалтатынан уонна ким Итинаар умна сылдьабын. Ким ким Чомойкуолун штабын начальнигына сылдьыбыт Иван Николаевич ким этэй? Никифоров диэн киһи. Оннотон кыһылларга чэ быһата туох буолбут быһалаах, чэ быһата Икки ардыгар посредник буолбут быһыылаах бу Иван Николаевич Никифоров. Оттон иһин биир ол үрүҥнэргэ сылдьар эбит. Ону кинини кытта контактаспыттар быһыылаах. Инньэ гынан ону бары истибиттэр дьэ бу кыһыллар бэриммит дьоҥҥо уруккуларын курдук сыһыаннаспаттар, хааларын эптэринэн ылаллар эбит уонна дьиэлэригэр ыыталлар эбит диэн. Ону истэн, биллэн турар, Кэлэҕэй Дмитриевкэ эмиэ тиийбитэ буолуо. Ону истэн бэйэтин этэрээтигэр диктатураны олохтообут бүтүннүү. Дьэ ол Чамайколун да этэрээтигэр буолуо уонна ол бэйэтин 66 киһилээх этэрээтигэр. Ким даҕаны уоппускаҕа барбат диэн. Ол эбэтэр бу иннинэ биир да киһини ыһыы үлэтигэр ыыппатах эбит. Ол били туохха төхтүр сэриитин инниттэн. Онтон от үлэтигэр кытта барар кыахтара харбыллыбыт. Дьэ киҥ-наар холлубут, саллааттар оттоллоро, ол гынан куттаналлара бэрибит. Кэлэҕэй Дмитриевтэр биир истибэтэх Ефимов диэн кыра командира, отделение командира дуу, туох да полурота командира дуу буоллаҕа буолуо. Ол киһини ытарга уурбут. Бу Ефимовы. Ону улахан командирдар бары көрдөһөннөр бу хайдах дуу бэрт нэһиилэ бэрт эрэйинэн ол бирикээһин көтүрбүтэ эбитэ. Сөп, бары куттаммыттар дьэ. Аны хаамай куттаналлара диэн улахан командирдар ким ол бэринэ барыахтарын ол улахан улахан командирдар улахан командирдар ким Кэлэҕэй Дмитриев тылыттан тахса иликтэрэ буолбут. Особенно куттаналлара эбит Чамайка уолуттан, Семен Михайловтан. Бу буоллаҕына 100 киһилээх этэрээттээх сылдьан ким Кэлэҕэй Дмитриев тугу дьаһайбытын барытын толорор эбит. Ол курдук ыраах тэһиргэ баран ону-маны толоруон сөп. Аны ити кэмҥэ буоллаҕына ити Төхтүрү ыла сылдьыбыттар эбит биир кэмҥэ. Онно орто кыһыллар кыра гарнизон хаалларбыттарын үлтүһүнньэн чугутан баран тиит арыыны ини эмиэ ылаттыы сылдьыбыттар. Сөп. Уонна ас-үөл хомуйаллара буолуо буоллаҕа уонна оттон көлө хомуйаллара буолуо. Сөп. Аны маннык сурах тарҕаммыт. Арааһа провокационнай сурах бэйэтин дьонноро Кэлэҕэй Дмитриев өлөрдүнэр диэн буолуон сөп. Мөһөнүөхпэр Кэлэҕэй Дмитриев оннук дьаһалы ылбатах буолуон сөп. Ол курдук кыһыҥҥа диэри итиннэ олоруон баҕарбыт буолуон сөп. Ону буолла маннык диэн. Маннык этэрбэс араадьыйата сураҕа дьон отоһаллааттар уйулҕаларын барытын көтүппүт, кыра хамандьыырдар кэллэр. Дьэ доҕоттоор, олорбуппут сыччах, тойоммут хаар түһүүтэ биһигини барыбытын илдьэ уонна бу Арҕаа Хаҥалас үөһээҥҥи нэһилиэктэрин табаларын барытын ньылбы хомуйан биһигини муустаах байҕал кытыытынан туундараҕа илдьэн онно эмиэ табалаах дьоннор табаларын хомуйан муустаах муора туундаратынан онон айаннатан чукча сиргэ тиэрдэн баран Хамчааккыннан төгүрүйэн Дьоппуон сиригэр түһүөҕэ үһү Онно барыбытын илдьэ барыаҕа үһү. Дьэ, бар дьоммут, сирбит-дойдубут, төрөөбүт алаастарбыт, сылдьар ыырдарбыт, туохтарбыт, ходуһа иһирдэрбит бырасаай, дьэ иэдээн, хайдах буолабытый? Тугу эрэ дьаһайдахха, тугу эрэ тэриннэххэ сатаныыһы диэн сурах тигинээбит. Дьэ бары хамандыырыттан саллаатыгар диэри уйулҕалара көппүт. Сөп. Инньэ гынан командирдартан туох саагыбар тэриллибит бастаан. Дьэ сүбэлэспиттэр онно. Сөп. Бу сүбэҕэ буолла маннык диэн буолбут. Манна Гордеев ахтыыта баар. Сөп бэрэ. Аата уһунун. Командир сотни банд, оччолорго баанда дииллэр сэбиэскэй кэмҥэ, Сиипсэп из Намского улуса был организатором заговора об убийстве Дмитриева. Он созвал совещание командиров местности Орто Сайылык, Немигинском наследие, где приняли участие командиры, командиры сотни и взводов, сотен и командиры сотен и взводов. Широких Сабба, Исаков Николай Семенович и другие. Исполнение решения заговора поручили одному головорезу, Пудову Семену Николаевичу, по, произ... по, про... по прозвищу Былчарыш из Нелегинское наследие диэн. Соҕотох киһини анаабыттар бу Кэлэҕэй Дмитриеви өлөрөргө диэн. Биллэн турар, бу мантылара хатаҕай оҕустуох эбит, дьаһал эбит. Кэлэҕэй Дмитриев оттон соҕотох киһи өлөрөрө уустук буолуо, оччолорго оттон туох туохтаах буоллаҕа дии, хайдах диэххэ сөбүй атын эмиэ дьоннордоох буолуон сөп буоллаҕа дии. Сөп. Бу кэнниттэн командирдар бары кэтэһэ сатаан баран сорохтор куттанан бартар. Бу Сиипсэп буоллаҕына биллэн хаалыаҕа миигин, ол иһин Дмитрий өлөрүөҕэ диэн дойдутугар Намҥа күрээн хаалар. Атын да командирдар эмиэ быһаарыыта суох ырыттахтарына халлааттар ортолоругар командирдартан туһа тахсыа бу көлөөх мөлтөх дьон эбит, ол кириэтэ бэйэбит тэриниэххэ диэн. Саарыктаспыттар. Саарыктаһыы диэн ити жеребьевка. Ити сахалар ортолоругар урут даҕаны бу кэнникээҥҥэ диэри ити жеребьевканы саарыктаһыы диэн ааттанар. Саарыктаһаннар икки киһини аныырга бу Кэлэҕэй Дмитриев аны өлөрөргө. Кини оҕотох буолбатах, ойохтоох эбит. Бу ойоҕо тыыннаах хаалар түбэлтэтигэр ону өлөрбөккө хаалларар түбэлтэтигэр түбэлтэбитигэр кимнээх кинини өлөрбүттэрин этэн биэриэҕэ диэн. Онон дьахтары кытта өлөрөбүт диэн буолбут. Дьонно саарыктаһыыга икки киһиэхэ түбэспит дьон. Биирдэстэрэ Кэлэҕэй Дмитриевич бэйэтин ытар, иккиһэ дьахтар ытар. Иккиэн бэрдээн саалаах, үчүгэй бэрдээн саалаах, исправнай бэрдээн саалаах, ааттаах ытааччы, хорсун хоодуот туох дьоннор. Биирдэстэрэ иккиэн Илин Хаҥалас улууһун дьонноро эбит. Биирдэстэрэ туох диэн, Тымтай сүүрүк диэн аатырбыт бу Дьокуускай уокурук улуустарыгар аатырбыт сүүрүк аттаах киһибит. Тымтай сүүрүк диэн, Хаптаҕай нэһилиэгин киһитэ. Иккиһэ буоллаҕына туох диэн, туох сыһыы Улахан Сыһыы диэн ааттаах бу эмиэ бу Майаттан чугас ити Улахан Сыһыы диэн ааттаах эмиэ алаас баар, ат сүүрдэр сирдэрэ эмиэ. Ити билигин Чүүйэ Чүүйэҕэ киирэр быһыылаах ол территорията. Ол онно олохтоох киһи. Бу икки дьоннор дьэ ааттара-суоллара биллибэт. Итини уолла Тоох Ньукулаас диэн иккис Мөҥүрүөн нэһилиэгин киһитэ кэпсээбитэ үһү. Сөп дьэ ол саарыктаһан баранна дьэ кэтэһэллэр. Хас да күн кэтэспиттэр, тугу сибикилииллэр эбит. Бу бириэмэҕэ Чемайкола Семен Михайлович Михайлов ханна эрэ баран хаалбыт, этэрээтин илдьэ. Дьэ үчүгэй түгэн тосхойдо, маны быһаарымыаххайыҥ. Өтөрүнэн кэлбэтэ этэ. Бэрт түргэнник бүгүҥҥү сарсыҥҥы күнү аһарбакка дьаһайа охсуоҕум диэн. Дьэ ол Чемайкола барбыт нөҥүө күнүгэр сарсыардаттан ыла кэтээбиттэр быһыылаах. Так туох күнүскү кэм буолан аан таһыгар эрэ чособой турар эбит. Күнүскү омурҕаҥҥа диэри быыһа киһи элбэх үһү. Онтон-мантан ыҥыртаабыт дьоннороттон нэһилиэктэр нэһилиэктэртэн кэлэр дьоннор сылдьыбыттар быһыла элбэх киһи буолан ону икки киһи кыайан барыларын ытар кыаҕа суох. Оннуттан буруйа суох дьоннор мээнэ түбэһэн хаалыахтара диэн туттубуттар быһыла. Уонна харабыл тугу эрэ айдаан биһи тугу гыммыппытын гынан иһэрбитин билэн баҕар ытан иҥин тугу эрэ биллэриэҕэ диэн туспа былаан буолбут. Так маннык диэн. Бастаан этэрээт отучча киһилээх этэрээт баран, онтон ампаартан чугас куулаҕа онно мастар күлүктэригэр баран олоруохтаах диэн. Ол кэнниттэн иккис этэрээттэрин аҥардаабыттар баһыла отуччалыы киһилээх. Иккис этэрээт туох диэн, эмиэ отучча киһилээх этэрээт ампаар таһынан баран иһэн онтон туораан түөрт саллаат онно туораан барыахтаах диэн. Ол иһигэр биир оттон ону халайбыт кырдьаҕас саллаат баар эбит. Ол саллаат иҥин онно ол түөккэ иһигэр, иһигэр баар эбит. Икки буоллаҕына ол Кэлэҕэй Дмитриеви ойоҕун кытта ытыахтаах дьоннор ол түөккэ иһигэр икки киһи, ону кытта буоллаҕына ол чособуойу илиитин кэдэрги тутан күүптэппэккэ эрэ илдьэ барыахтаах дьоннор. Дьэ онтон дьэ ол курдук гыммыттар туох Кэлэҕэй Дмитриев ойоҕун кытта баара биллибит, эмиэ бара сылдьыбыттар быһыылаах туора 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 ыйыта барбыт курдук гынаннар. Дьэ, Кэлэҕэй Дмитриев бэйэтэ ойоҕунаан бааллар диэн буолбут, сэһэн үчүгэй. Отучча киһи баран олорбуттар онно. Онтон отучча киһи баран иһэннэр иһэннэр аны Ол эмиэ ол туох отучча киһиэхэ баран иһэннэр түөрт киһи хайдан ампаарга утары кэлбиттэр. Онно биир киһи хайаабыт доҕоор испиискэлээххин дуо наада буолла диэбит. Быһата испиискэҕэ ол ити хаартыга оонньууллар буолбаттар. Онно испиискэ маһыгар оонньууллар буолуон сөп. Ону халлаат ону истээт хаатын тутан турбутун санныгар быраҕаат, онтон ыстаанын сиэбин хастан киирэн барбытыгар икки күүстээх баҕайы дьоннор икки илиититтэн дабыдалыттан маннык тутан ылбыттар уонна ынырык баҕайытык сибиинэйбиттэр. Дууһаҕар өһүҥ суох буоллаҕына тугу да айдаарыма диэбиттэр. Уонна манна кэдэрги туппутунан ол илдьэ барбыттар онно ол били элбэх аллааттар иһиттэригэр. Хаалбыт икки аллаат бэрдээннэрин ылан бараннар иитэн баран биирдэстэрэ ампаарааны иһийдээн ыллар буолла. Ампаараанын иһийдээн баран түргэн баҕайытык кылах гына көрө түспүттэр. Дьэ уонна Онно көрбүттэрэ буоллаҕына, Кэлэҕэй Дмитриев онно наар ороҥҥо утары сытар эбит. Дьахтар буола иистэнэ олорор эбит. Ону тугар түргэн баҕайытык көрбүттэр ол наар орон атаҕын диэки туохха истиэнэҕэ дуу туохха дуу мас кыыннаах маузер мас кыыннаах буолар. Маузера турар үһү. Ону буоллаҕына ол диэки уумматынан Кэлэҕэй Дмитриев олоро биэрбит уонна бырааттар ытымаҥ бэринэбин диэбит. Ону ол диэбэккэ эрэ икки бэрдээн утуһуу төлүтэ барбыттар. Бастаан оттон Кэлэҕэй Дмитриев ыппыт киһи баҕар сыыһа туттуоҕа диэн ол иккис киһи баҕар иккиһин ытаары гынан баран ол, ол дьахтары ытан кэбиспит онно. Дьэ ол кэнниттэн иккиэн өҥөскүнэн ол Тыыннаах охпуттан духуохту диэн көрөн баран иккиэн ол хойдуктарын тэлгэнэн тэлгэнэн сыттахтара өлөн. Ону көрөн баран итэҕэйэн баран сыстан хаалбыттар ол били бэйэлэрин ол доҕотторугар. Дьэ оннук буолар. Ол кэмҥэ буоллаҕына икки саа тыаһа тыаһаабытын ол Чымайку олоҥтон төһө эрэ сиргэ туох наһаа ырааҕа суох сиргэ саа тыаһын истибиттэр. Ол аттарыттан түһэн эрэр кэмнэрэ эбит онно. Бэйэлэрэ ханна эрэ хону сирдэрэ да суохтара да буоллаҕа. Онно түһэн эрдэхтэринэ аһаа тыаһаабытын истэн баран икки бэрдээн тыаһа бэрдээн иккитэ ыппыт тыастара бэрдээн тыаһа иккитэ утууһуу тыаһаабытын истэн баран Чымайка уола Һук, хаатыаһаата дуу, бэк куһаҕан саатыаһаата, бэк куһаҕан тыастыаһаата быһыылаах. Эһи ханна да барымаҥ, манна туруҥ, бэлэм туруҥ, тугу да гынымаҥ, мин баран билэн кэлиэм диэн баран, ол телохранителлэрин Тоох Ньукулаас отделениетын илдьэ, ол Тоох Ньукулаас отделениета кини телохранителлэрэ эбит. Илдьэ барбыттар. Онно дьэ тиийбиттэр ол Тоох Ньукулаас кэпсиир буолла ол иккис Мөҥүрүөн нэһилиэгин киһитэ. Ол баччааҥҥа диэри хаалбытын кэпсээнин бу кэпсии олоробун. Олоробут дьэ кэпсии олоробут. Дьэ тиийбиттэр, арай тиийбиттэрэ ампаар иннигэр сирэйдэрэ сырайдара харахтара турбут халлааттар үмүөрүһэн тураллар эбит. Дьонно тиийэн баран ким Чамайкола бадьыгынаабыт туох буолла этэ тардыҥ. Онон партан тэйин диэн. Ол Тоох Ньукулаас халлааттара барыларын ампааттан тэйиппиттэр маннык. Туох буолла диэн ыйытабын диэн хатылаабыт. Ону иэдээн буолла. Ампаар иһигэр иккитэ саа тыаһаабыта. Тойоммут барбыт, тойоммут суох буолбут, хотуммут эмиэ диэбиттэр. Ону истэн баран, биһи билигин түргэнник билиэхпит, тугу да гыммакка саҥата оһохтугун диэбиттэр. Ону һээп, биһи хаҥа истэммит бу кэллибит, биһи эмиэ хаҥа иһиттибит диэн баран, ол этэрээт дьонноро сорохторо сааларын илиилэригэр ылбыттар онно. Сөп, дьэ, ампаарга киирэн көрөн баран, ол Тоох Ньукулаас игин отделение командира бэйэтэ эмиэ кииристэҕэ дии. Онно киирсэн бараннар дьэ туох буолбутун сразу эрэйбиттэр. Баһаллааттар бэйэлэрэ ыппыттар командирдарын, командирбытын уонна кино ойоҕун уонна мэлдьэһэллэр. Хайыахха диэн түргэн баҕайытык онно чаҕылхан курдугу толкуйдаабыт кэмэй куолай. Сөп. Бу тойоскуларынан тойоннорун уонна хотуннарын харайтарыахха уонна бу туһата суох дьоннор. Маннык дьоннору айаҕа доҕото оҥостон, саллаат оҥосто сырыттахха туох да туһа тахсыбат. Тарҕатан кэбиһиэххэ дии, түргэн баҕайытык толкуйдаабыт. Дьону билигин эппэппит, инньэ диэн баран дьэ тахсыбыттар төттөрү. Дьону истэй диэн буолбут. Дьэ бардьыгыныы былаан онно саҥарар үһү. Туох диэн Тойоммутун тойоммут хотун хотуммут иккиэн барбыттар. Иһэ ону иһи куһаҕаҥҥытыттан барбыттар. Иһи харыстыы үчүгэйдик харыһыйа дьибики буоллар тойоммут уонна хотуммут маннык буолуо оһо этилэр. Биһигиттэн барыа оһо этилэр. Дьонум маннык. Иһи ол бу буолбаккаҕыт хэптэ. Харсын тойоммутун уонна хотуммутун харайан харайан уҥуох тутуохтаахпыт. Ону барытын ону ол үлэтин толороҕут барытын. Ол буолан ким даҕаны чоборхойбот да хайаабат даҕаны оннук-маннык сабатаастыыр тылы иҥинэ эппэт. Оннугу хаҥарар киһини бэрт түргэнник анараа дойдуга тойоннорун уонна хотуннарын көрөөччү курдук инэ онно. тойоннорун, хотуннарын кытта ыытыахпыт биһи диэн. Бэрт түргэнник ону дьаһайа үлэтин үлэлии охсуҥ манна. Биһи билигин кэлиэхпит диэн баран баран хаалбыт Чымайкуола. Ол отделениетын тоох Ньукулаас отделениетын илдьэ. Дьэ уонна бүтүннүү сотня бүтүннүү кэлэр. Ол аата 100 саллаат, ол 66 саллааты утары. Инньэ гынан дьэ барыларын кэтээн сылдьан кими да бычарыппакка онно үлэлэтэн хайыыллар дьэ. Сарсыҥҥы күнүгэр тойонноох хотуннарын уҥуох тута иһэллэр уонна буоллаҕына ол уҥуоҕар урут бэйэлэрин командирдарын да саллааттарын да өллөхтөрүнэ улахан туохтаах хараастыылаах тыл этэр, этэр идэлээхтэр эбитэ. Оннук этиини эппэтэхтэр онно. Чымыйкола да ким даҕаны онно тыл эппэтэх. Дьэ ол кэнниттэн хайаабыт? Ол этэрээти, ол командирдарын өлөрбүт этэрээти барытын хаманна мустуҥ диэн бииһиргэ барыларын түмпүт. Дьэ уонна хайаабыт? Дьэ эһиги тойоҥҥутун харыһыйбакка сылдьаҥҥыт итинник куоттардыбыт. Онон билигин кинини тилиннэрэр кыах суох. Онон эһиги дьиҥинэн туһата суох дьон эбиккит. Эһи саллаат буолан абырыа суоххут сөптөөх. Онон эһигини барыгытын босхолуубун. Баччааҥҥа диэри биһи Кэккэбитигэр сылдьан, төрөөбүт сахаҕыт норуотун туһугар сэриилэспиккит иһин бэйэм тус бэйэм ааппыттан уонна бэйэм этэрээтим аатыттан уонна бэриммэккэ сылдьар үрүҥ этэрээттэрин аатыттан бука барыгытыгар махталбын биллэрэбин диэбит. Эһи биһигини куһаҕаннык санаамаҥ уонна куһаҕаннык санаамаарыҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Уонна буоллаҕына ким бэриниэн баҕалааҕы баҕалаах киирэн бэриниҥ, ким да эһигини онно бэриннилэр диэн эһигини түүрэйгэ эһигини өлөрүө-өһөрүө суоҕа, онтон биһигиттэн куттанымаҥ уонна оттон кыһыллартан да куттанымаҥ, кыһыллар эһигини өлөрүөхтэрэ суоҕа. Билигин бэринээччи бука элбэх буолуо, онно киирэн бэриниэххитин баҕарар буоллаххытына сааҕытын сэпкитин киллэрэн ууран биэриҥ. Чэ, бырасаайдарыҥ диэн буолбут. Наар быраһаайдарыҥ диэбэккэ наар бырасаайдарыҥ диир. Бырасаай диэн тыллаах буолаллар эбит. Дьэ ол ким ол тарҕаппыт этэрээттэрин дьонноро үгүстэрэ сүрдээхтик уйадыйбыттара, сырайдара, харахтарыгар биллибит. Туох да диэн эппэтэхтэр, бэрт түргэн, түргэнник иһиттибит, истибэтибит диэбит курдук тарҕаһан хаалбыттар. баран хаалтар. Дьэ ол курдук кинилэри атааран баран, Чымайкуола бэйэтин этэрээтин иннигэр тахсыбыт. Эһэм мустуҥ диэн баран. Дьэ доҕоттоор, ити тойоммутун дьаһайбыт этэрээти итинник ыыттым. Аны буоллаҕына кинилэр туһалара суох дьоннор, оттон эһигини эмиэ ким эрэ ким эмэ эһигиттэн эмиэ дьиэтигэр-уотугар тардыһар киһи баҕар баар буолуо. Ону эмиэ босхолуохпун сөп. Куттанымаҥ эһи миигиттэн. Мин эһигини кытта туох баар ыараханы да тугу барытын сүксэн кэлбит киһибин. Ол эһигини кытта бииргэ сылдьыбыт киһибин уонна буолаары буолан билигин эһигини тугунан даҕаны үтүрүйэр, хабырыйар санаам да суох, оннук туох даҕаны оннук тугум да суох уонна оннук эбээһинэһим да суох диэбит. Ону буоллаҕына дьэ ити курдук диэбитэ. Чэ, этиҥ, ким баҕарар баар дьиэтигэр тарҕаһ дьиэтигэр барыан баҕарар киһи баар буоллаҕына оттон этиҥ ким барыан баҕарарый диэн. Барыҥ диэбит уонна. Ону чочум чөчө саҥата суох турбуттар онно этэрээт дьоно. Онтон дьэ биир-биир оннук саҥалара иһиллэн барбыттар. Биһи ити барбыт тойооскулаттан букатын атын дьоммут кыратык кэтэһэ түһүөххэйин. Хайыыллар эбитий? Баҕар ити тойооскулары хааларын хэптэрин ылан баран хаайан уонна ытыалаан киирэн барыахтара, онно хайдах киирэн биэриэхпитий биһи? Биһи оннук дьон буолбатахпыт. Онон кэтэһэн көрүөххэйиҥ диэбит. Эн хэмэн биһигини баччааҥҥа диэри хамаандалаан кэллиҥ, ол хамаандалаабытын курдук эн тылгын биһи бары бычарыппакка истэр дьоммут, онон урукку курдук биһигини хамаандалаа диэбит. Иван Михайлов ону истэн баран, төһө үчүгэй. Итэҕэлгит иһин махтал, туох. Ол гынан мин маннык этэбин диэбитэ. Биһи кыратык кэтэһэн көрөн баран, биһи эмиэ киирэн хаабытын эппитин ууран биэриэхпит. Ону оттон хайыахпыт. Кэтэһэн көрүөххэйиҥ. Уонна маннык. Биһи кинилэри ханнык да тоһуур иҥин оҥорон кинилэргэ кыһылларга мэһэйи оҥорбоппут. Оттон кинилэр биһигини дьаныһан туран эккирэтиһэр уонна сэриилиир эрэ түбэлтэлэригэр онно көмүскэнэбит. Сэмээр аҕай сылдьабыт, кими да түүрэйдээбэппит. Ол кэнниттэн тохтуу түһэн баран бука бары киирэн бэриниэхпит буоллаҕа диэбит. Ону сөбүлэһэҕит дуу диэбит. Сөп, сөбүлэһэбит. Эн этэриҥ хаамай сөп диэбиттэр. Ону Чымайка олор-олор өссө маннык диэбит. Аньыылаах-харалаах киирэн тупсар уонна амнистияланар сүрэ бэрт буолуо. Онон ити, ити курдук ити мин этэрбинэн оннук буолара сөп буолуо диэбит. Ону сөп-сөп саамай сөпкө этэҕин диэн буолбут. Ол кэнниттэн Туохха чэ, атырдьах ыйын бүтүүтүгэр дуу, балаҕан ыйын хаҥатыгар дуу киирэннэр бары кинилэр третий дивизион дэнэллэр эбит онуоха диэри. Сааларын хэптэрин барытын ууран биэрбиттэр. Ол туһунан суоһар туох баар, ыспыраапка да туох баар. Үһүс дивизион бу атырдьах ыйыгар бэриннэ диэн, кинилэр бэйэлэрин кытта икки пулемету биир Максимы, биир Шошаны, ону кытта баһаам элбэх бу пулеметтар ботуруоннарын, ону кытта 104 аҥардас трехлинейка бинтиэпкэни. Санаан көрүҥ эптэ. Баһаам ити бинтиэпкэ, трехлинейка. Аны буоллаҕына бу Трехлинейкаларга эмиэ биирдиилэригэр эмиэ сүүстүү дуу, хастыы дуу, иккилии сүүстүү дуу ботулуон тиксэр. Оннук ботулуон бөҕө, биэһон лимонка гранатаны, аны тугу 325 ыҥыырдаах, туохтаах, сулардаах, тэһииннээх бэлэм ыҥыыр аттары уонна оттон эмиэ армейскай тугу арааһынай тугу туттар хэбиһэ билгэли туттартаабыттар. Дьэ ону көрөн баран кырдьык даҕаны маннык биһи гыммыппыт сөп эбит дии санаабыттар кыһыллар. Мантан ураты баһаам элбэх тирэхиньиэйкэ даҕаны баҕар өссө пулемет даҕаны ускрон буолан хааллаҕа буолуо диэн. Ону биһиги кинилэри түүрэйдээбэппит. Үчүгэй, дьэ бу баччаны да биэрбиттэрэ. Ускрон хайаан да баар буолуохтаах. Саха бэйэтэ үчүгэй сааны бэйэтигэр хааллара сатыыр идэлээх омук. Үчүгэй хааны сыаналыыр омук. Онон буоллаҕына иһин балачча саа хаалбыт буолуохтаах дии санаабыттар. Онтулара кырдьык эбит. Ити Пантелеймон Пантелеймонович Петров хас үс хас сыллааҕыта миэхэ этэн турар. Ити туохха Павел Николаевич Харитонов народнай суруйааччы буолбутугар онно ол ыҥырыллан бараары сылдьабыт сылдьаммыт Дьокуускайтан сылдьаммыт ол кыһын этэ ол. Ону кэпсээбитэ. Дьокуускай чугаһыттан хантан эрэ туохха өрдөөҕүтэ саа эппэ ону булбуттар уонна ол, ол иһигэр биир өссө Льюис пулемету булбуттар үһү диэн. Онно кэпсээн баар этэ диэн. Ол Льюис пулемет диэн оччолорго Кыһыл Армияҕа саамай бастыҥ пулеметтара. Ити тэриэлкэ курдук туохтаах маҕаһыыннаах, ити Дегтярев пулеметын курдук. Толконнооҕор биллэн турар эрдэтээҕи пулемет буолан совершенная суох это совершенствованиены барбатах сөп буолан баран ити суосаттан иҥин быдан ордук элбэхтик тэстэр уонна күүстээх исправнай пулемет. Илииттэн да тыахха сөп кининнэн уонна станковай пулемет курдук эмиэ элбэх ботуруоннаах тугунан диискэннэн эмиэ ытыахха сөп. Оннук пулеметы булбуттар үһү. Уонна араас сирдэргэ, араас улуустарга биирдилээн трехлинейканы эбэтэр иккилии-үстүү трехлинейканы, бэрдээни, бинчиэстэри булбуттарын туһунан эмиэ кэпсээн элбэх буолааччы. Сөп. Дьэ ити курдук гынан баран бу бэриммит амнистияламмыт саллааттар буоллаҕына ол ускроон ууралларыттан биллэрин үрдүнэн биллэр онно кэпсэтэллэр эбит маннык диэн. Бэйэ тохтууллара буолуо. Биһигини албыннаан хаайыыга ыытан эбэтэр ытыалаан киирэн бараары гыннахтарына, аны кинилэри утары сэриилэһэрбитигэр уруккубут курдук айаҕынан иитиллэр доруоптарынан уонна субуйааҥкыларынан бүлгү тутуу доруоп сааларынан сэриилэһиэхпит дуо? Сэрии аатынан сэриилэһиэхпит буоллаҕа дэһэллэр эбит. Ити Пепеляевщинаны утары нөҥүө сылыгар ити особенно хамсааһын кэмигэр. Сөп, дьэ курдук. Кэлэҕэй Дмитрий өлөн хаалла. Ити кэнниттэн оттон тупсуу буолан барар. Уонна балаҕан ыйыгар оттон Пепеляев сэрииннэн киирбитэ иһиллэр. Онуоха диэри оттон сүрдээх туох өрө күүрүүлээх чэ быһата бастаанньаҕа да сылдьыбыт дьоннор, бастаанньаҕа сылдьыбатах да дьоннор сүрдээҕин үөрэн-көтөн хайаабыттар, чэ быһата эйэлээх олоххо кэллибит диэн үөрэ-көтө сылдьыбыттар. Кыһыллар буоллаҕына оттон кинилэри түүрэйдээбэтэхтэр, аны буоллаҕына туох ити Максим Аммосов туга баар этэ матырыйаал туора чэ отчуота да туга дуо кини 1920 сыл сайыныгар илин эҥэр улуустарынан сылдьыбыт эбит оттон Сидор Барахов буоллаҕына Бүлүү эҥэр улуустарынан сылдьыбыта онно балаһыанньаны билсибиттэрэ амнистия туһунан автономия туһунан кэпсээбиттэрэ итиннэ ити Омуосап хаһыа да буолан ити туһунан Бороҕон Дүпсүн улуустарынан Боотурускай это Чурапчы уонна Байаҕантай улуустарынан оччолорго Байаҕантай улууһа ыһылла илик тугунан Амманнан Мэҥэ улууһунан сылдьан билсэн барбыттар. Ол курдук бэйэлэрин өйүөлэрин иҥиннэрин тоҕо эрэ дьиибэтэ диэн акка буолбатах оҕуска ыҥырда сылдьаллар эбит. Онтон кэлэн баран ол отчуотугар маннык диэбит. Амнистия туһунан уонна туох туһунан автономия туһунан бу илин эҥэр улуустарга үчүгэйдик ситэ нэһилиэктэригэр тиэрдиллэ илик эбит уонна онно билигин даҕаны урукку интеллигеннэр аптарытыаттарын сүтэрэ илик кинилэр тылларын ордук истэллэр эбит уонна буоллаҕына амнистияҕа киирэр киириэхтэрин баҕалаах элбэх эрээри куттана сылдьаллар сылдьааччы элбэх эбит тыаҕа саһа сылдьааччы ону тэҥинэн буоллаҕына ити уот Сулуускайга уонна Куостаҕа Куонньукапка куһаҕаннык чабаһыта саанар курдук тыллаах-өстөөх Дьон элбэх эбит. Итинник дьоннор хас улуус аайы бааллар эбит. Оннук холобур Куостаҕа Коньюка уонна ким Уот Сулуускай курдук нэһилиэнньэ сөбүлээбэт тылынан ахтар дьонноро. Онон оннук дьоннор бу улуустарга дьэ быйыл эһиилигин бараллара табыллыа суох. Уонна бу дьоннор онно барбатыннар даҕаны, бэйэлэрин олохторугар да куттал суоһуур уонна буоллаҕына онно тиийэн кинилэр тугу да гыналлара суох диэбит. Эптэ. Онон буоллаҕына оттон Саха сирэ Пепеляевщинаны үчүгэйдик утарсан, бүттүүн абааһы көрөн, онно туох баар экономическай да, байыаннай да өттүнэн барытынан көмөлөспүтэ. Якнеров курдук сэрии чааһын тэрээһинигэр улаханнык өрө күүрүүлээхтик көмөлөспүтэ даҕаны итини көрдөрөр. Ол курдук саха норуотугар бу 1922 сыл күһүнүттэн 1923 сыл устатын тухары улахан итэҕэл баар буолбутун түмүгэр итинник сүрдээх дьон санаата сүрдээҕин кэлбитэ эбитэ үһү. Уонна буоллаҕына онтон ыла Нээби биллэрбиттэр эптэ. Ити туохтан туохтан 1922 сыл күһүнүттэн ыла дьэ. Нээп туһунан сурах киэҥник иһиллибит. Ким баҕарар төһө баҕарар сүөһүнү иитэрэ көҥүлэ, аны буолла ким даҕаны аналлаах нолуоктан ураты чэ быһата кинилэр баайдарын урукку чекистэр соролоспуттарын курдук ким да соролоһуо суоҕа диэн. Дьэ өрө тыыныы кэмэ буолбут эптэ. Бу кэмҥэ буоллаҕына өссө мин манныгы этиэхпин баҕарабын. Үрүҥ этэрээттэрэ, үрүҥ саллааттара уонна кыра хамандьыырдара бэйэлэрин саамай туох дьоннорун, чэ, диктатураны олохтообут дьоннорун Хас да командиры бэйэтэ мин билэрбинэн чэ түөрт-биэс командиры чэ бэйэлэрэ өлөрбүттэр. Ол курдук Бүлүү эҥэригэр ити Кэбээйигэ өлөрбүттэрэ Куонаан Никииппэрэби. Аны буоллаҕына Верхоянскай улууһугар Верхоянскай уокурук түүлээҕин барытын халаан туохха Охотскайга илдьэн ол Бочкарев атамаан дьонугар түөрт түөрт акка 40 акка ыҥыырдан илдьэ иһэр. Ол акка ыҥыыр диэн ото түүлээх ыйааһына чэпчэки ол 40 акка ыҥырдыы диэн баһаам түүлээх буолара тиийэр буоллаҕа. Ону ыҥырдан илдьэ, илдьэ баран эрэр Мосяков диэн поручига, ону кытта Капилин диэн капитаны. Ол капитаны ол Мосяков поручик тойон курдук кыайа-хото тутара. Инньэ гынан ол Мосякова эккирэтэн тиийэн как раз ол кэмҥэ туохтан Дьокуускайтан тиийбит сөптө. Семен Трофимович Новгородов диэн Верхоянскай улууһун киһитэ. Ити 1912 сыллааҕы съезкэ ити инники олорор уолаттартан биирдэстэрэ. Ол эккирэтэн тиийэн ону бэйэтин илиитинэн ытан өлөрбүтэ Мосякова уонна түүлээҕи төттөрү илдьибитэ Верхоянскайга уонна кэнники ол түүлээх туохха сэбиэскэй былаас бас билиитигэр киирбитэ. Уонна бу кими Кадыков войсковой старшинаны өлөрбүттэрэ үһүс киһи уонна туохха бу Кэлэҕэй Дмитриеви өлөрбүттэрэ. Бу 1922 сыл сайын ити курдук. Инньэ гынан боростуой дьон кыһыллартан да үрүҥнэртэн да онно куттанан кутуйах иинин кэҥэтэр курдук кутталга олорботохторо. Үрдээх кылгас кэмҥэ ол Пепелеев киириэр диэри үөрүү-көтүү кэмэ буолбута. Амнистияны буоллаҕына туохха Чэ быһата харгыат-харгыат сотору-сотору ыыппыттар эбит. Ону киирэн бэринээччи элбэҕэ бэрт буолла. Губревкомҥа киирэн Дьокуускайга ол онно докумуон кумааҕы ылаллар эбит. Ити боссоойколоох, иҥиннээх барыта элбэх киһи онно амнистияламмыт. Сөпчэ ити курдук кэлэр передачаларга диэри.